Metotisi i faamanuiaga. Malo o le masuisui le faatoatoa i le galuega, o lea ua toe nei o se aga taunuu tā moomooga i le faitauga o le 2000 le Ia, viia le Atua nei i itula o le afiafi. Ia, o le laoai nei o le tupu pei ona masani ai i afiafi taitasi. Ae le i amataina la le tatou polokalame ia ma le faasoa i lenei afiafi, ia e muamua lava ona tatou o atu i le Atua, ia i se tatalo i lenei afiafi. Tuuina atu le avanoa lenei i Susuga ia Pastor Mike na te saunia ai se tatalo ia mo i tatou i lenei itula o le aso. Ma le agaga faaaloalo, Pastor. Lo matou Tama o i le lagi. Glory. Matou faafetaia lau afio. Aleluia. Fai ona e toe taitaiina mai le soifua ma le ola o lou atunuu. Viia lava oe Aemaise lo le matou Alii e Atua. o le faaauauina o lenei auaunaga i lou Malo, le faatinoina o lou finagalo paia le Aleluia. Matou faafetai ou vavega. Matou Aleluia. faafetai lou mana. Fai ai le Alii ona matou maua le Praise malosi. your holy name, O Tamaoaiga Father i God. manatu ma lagona. Aleluia, Aua le Alii viia e oe. le matou auaunaga ia te oe ma lou Malo. Faamanuina o lou Faamanuina suafa i oe lenei le Atua afiafi. e faavavau. Fesoasoani mai le Atua i le amataina Aleluia. o lenei auaunaga le Atua. Fetalai maia oe i Glory. si o matou faalogo. Aleluia. Agaga Paia taimua oe i mea uma. Fesoasoani se loto. Aleluia. Ai lava le Atua e faafogafoga ma faalogologo i lau upu lenei Glory. vaega o le afiafi. Ia fai le Alii e ma faamanuiaga, fai ma Glory. amataga fou le Alii o le matou savaliga faaleagaga. E tapasaina ai le Alii le matou ola Aleluia. faatuatua ma le valaau ua e valaauina ai i matou. Praise the Lord. Faamanuia le Atua i le alu ai o lou talalelei i so o se fatafaitaulaga. Aleluia. I luga o le ea, i luga o le sami, i luga o le fogaeleele Viia le oe Alii. lo matou I le Atua. suafa o Iesu, matou te faaleaogaina ai le Alii Aleluia. galuega a le pouli. Yes. Lau au agelu le Alii e, e tutulu Fetuu mo i agaga matou faalavelave i lenei lenei afiafi. afiafi lo matou Atua. Faamanuia le Atua i au auauna galulue, Aleluia. aemaise le Alii e o i latou o lo o tu le Atua Faamanuina mo le o folafolaina lou o lou suafa talalelei lo i lenei matou afiafi. Atua. Ia faapena Glory. le Alii e ona i ai le mana o lau afio. Aleluia. Lea le matou tatalo auala atu ia Iesu lo matou Alii ma le Faaola. Praise Amene your holy ma name. amene. Ia, le agaga ma le faaaloalo faatalofa atu ai. Ia, i lau faasausauga Samoa i lenei itula o le aso, o ou paia ma ou sa, ia o le a le toe oo i ai sa matou faamatalaga i lenei afiafi. Aleluia. Ae aumaia le paia o le Atua, le paia na afua ai paia uma, ia e avagalima ai sa ma faatalofa ma se ma faafeiloai ia i lenei itula o le afiafi. Praise the Lord. Faapitoa se faatalofa ia i le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faapena ona faafailelemalu ia i tuluiga e fia o Aotearoa nei, ia aemaise tuluiga mo lenei lalolagi. O fea lava o e maua mai ai ia le talaiga o le Malo o le Atua ma le laoai e le Tupu i lenei afiafi. Matou te faatalofa atu ia te oe le tagata o le Atua ma lou faletua. Malo le onosai, malo le faatoatoa ia i le galuega a le Atua. Fia faatalofa atu foi ia i le tino o Keriso, i lea Ekalesia ma lea Ekalesia ma lea Ekalesia, aemaise o le au faatuatua uma, o le au paia ma le au pele i lenei itula o le afiafi. Aleluia. Faatalofa atu ai ia te oe ia ma lau sila maimoa i lenei itula o le aso. Ia, e fiafia foi e faatalofa atu i uo ma paaga ia a le Global Kingdom TV Channel, ia o faapena ona fiafia pea, ia e mulimulitaia pea ia lenei alaleo ma lenei platform. Aleluia. Ia i lea aso ma lea aso. Ia malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. A o lenei minute, ia o le a tuuina atu lea i le susuga ia Pastor Mike, fai atu ai foi sana saunoaga, ia i le paia o le aufaigaluega, ia aemaise o lau faasausauga Samoa ia i lenei itula o le aso. Ma le agaga faaaloalo, Pastor. E faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi, ia, i lau sila maimoa ma lau faafofoga mai foi i le faaauauina o le auaunaga a le Global Kingdom TV. Praise the Lord. E momoli faapitoa atu le faamalo ma le faafetai i la outou lagolago aemaise foi o lau tatalo, ia, aua lava le tatou tutu faatasi, ia, i so o se visiona, ia, o so o se faaaliga ua aumai e le Atua, ia, tatou te faalauteleina ai Lona finagalo i le lalolagi nei. Ia, faafetai tele, ia, i la outou lagolagosua, le gata i lea o le tino o Keriso, ia, e ala i lau share-ina o le tatou polokalame. E te le o share-ina ona o le global, e te le o share-ina ona o se tagata. A ia faasoa atu ai le talalelei a le Atua, e le gata foi i lenei auaunaga, ia, ae o so o se auaunaga o lo o faapena ona tautalagia ai le talalelei o le finagalo o le Atua, ina ia mafai ona oooo ia i loto ma agaga o tagata Samoa, ina ia faamalosia ma ia manumaloina se agaga o lo o ua faapena ona faavaivai, se kerisiano ua amata ona lafoai i le savaliga o le faatuatua, ia ae o le agaga lena i lenei afiafi, o le faamalo ma le faafetai, ia ona o la outou galuega faifaipea, aemaise ia o le mana o a outou talosaga, ia o lo o maua ai pea i le malosi le aufaigaluega, o le au galulue, ia o e ua faaaunoaina foi o latou taimi, ia aua lava le upu folafola a le Atua i luga o le ea, ma so o se vaega, ia e oo lava i luga o upega tafailagi. Ia o le faafetai lena i lenei afiafi, ia e mai ia te au nei ma le susuga i le toeaina ia Leatinuu, ia e molimoli atu i lau faafofoga ma lau sila maimoa mai foi i lenei afiafi, ia i lenei foi vaega o le aso ma le agaga faaaloalo. Oi, ia malo saunoa Pastor, viia le Alii. Ia, Samoa e i ai le manatu ma le talitonuga i lenei afiafi, ia o le a tatou uo loa i le tatou mataupu i lenei afiafi. Ia, na ua e silasila ane i luga o le screen, na ua i ai le, le tusi, Faaaliga e 3, fuaiupu e 7 seia faagata mai le, le fuaiupu e 13. A vaavaai la i ai, o fuaiupu ia e ono, lea o lo o talanoa mai i le Ekalesia, e ono i ai Ekalesia, lea na aumai e Iesu, pe faatonu e Iesu ia Ioane i le motu o Patamo, e tusi e ave i agelu i Ekalesia ia e fitu i totonu o Asia. O le Ekalesia lea la ma talanoa atu ai i le afiafi nei, o le Ekalesia lea e ono i ai Ekalesia. O lona uiga, toe tasi le Ekalesia lea ma te fia oo i ai taeao pe a aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ona faamuta mai ai loa lea o le talanoaina ma le mafaasoa i Ekalesia ia. O le Ekalesia ia sa i ai totonu o Minor Asia, a ua ua afio Iesu i le tuutamatau o lona Tama i le lagi. O Ekalesia ia, o Ekalesia a Keriso Iesu. E le o se Ekalesia a se tagata, se i tulou nei afiafi, po o se perofeta, or even o se faifeau. O le faifeau o le ata o Peteru, o ia na te tausia le Ekalesia a Keriso, o ia na te fafagaina le Ekalesia a Keriso, o ia foi na te leo leoina le Ekalesia a Keriso. Ae o le Ekalesia, o le Ekalesia a Keriso o Iesu. Auā o Iesu, o ia o le ulu o le Ekalesia. E le ulu ai se tagata i le Ekalesia a Keriso. O Iesu Keriso, o ia o le ulu o lana Ekalesia. Afai la o i ai se isi o manatu faapena i le e avea pe fai ma ulu o le Ekalesia, lea o lo o i ai i luga o le fogaeleele i le augatupulaga lenei o tatou i ai, o lona uiga, E le o se Ekalesia a Keriso le Ekalesia lena, se i tulou Samoa ma lau faasausauga. Toe liuliu le tofa ma le faautautaga. Pe afai o i ai se lagona ma se manatu faapena o se tagata soifua po o se tagata o ola i le lalolagi nei, faapea o ia e ona le Ekalesia. O le Ekalesia, o le Ekalesia a Keriso Iesu. A faapea o Iesu a o le ulu o le Ekalesia, pe o Ekalesia lea e te galue ai ma ma galulue foi maua i le taimi lenei, o le ulu o Keriso Iesu. E le o toe i lalo nei la Iesu i le taimi nei ma le augatupulaga lea ua tatou i ai, o la ua afio i le itu tamatau o le Tama i le lagi, ina ua uma ona ia afio mai ma tapena le taulaga mo oe na e te maimoa mai ma maua ma tagata uma o le lalolagi, le taulaga o le faaolataga. Praise the Lord. Vaavaai foi la i Ekalesia ia, pei ona ma faasoa atu i Ekalesia, lea ua mai ai le Ekalesia lea ua faaigoaina o Filatelefaia, a, po o Philadelphia i le faa-Peretania, a, ia o lea e faa-Samoa e nai toeaiina, a, o, o Filatelefaia, a. O le igoa o le Ekalesia lea, a o le Ekalesia lea, o le Ekalesia le e ono ai Ekalesia. Lea ua uma ona ma talanoa atu i Ekalesia e lima. A o lea la, o lea la ua mai i le Ekalesia lea e ono ai Ekalesia. A vaavaai foi la i Ekalesia ia, a, e eseese uma ia, ia, ia mea ia lea na tutupu ai totonu o Ekalesia ia. E, mo, e moni e eseese igoa, a, o Ekalesia ia, a o Ekalesia uma a Keriso Iesu. Faafefea ona tatou faamaonia ia le upu ma le tala lea ma te fai atu ai o Ekalesia a Keriso Iesu, leaga o, o, o message uma ia, lea na aumai ia Efeso, aumai ia Semurana, aumai ia Tuatira, aumai ia Sarataisa, lea la ua oo mai le, le Ekalesia lea, o Philadelphia. O feau uma na aumai i le ulu o le Ekalesia. E le i aumaia i Amerika, se taitai po o se tagata i Amerika. E le i aumaia i Roma. E le i aumaia i Peretania. E le i aumaia i se taitai tagata o nofo i Korea, o nofo i Ausetalia, o nofo i Samoa. O fea lea ua i ai le leader lea na aumai ai ia tusi ia? E eseese igoa o ekalesia ia e pei ona ma faasoa atu ai. Ae silasila foi, e tasi le leader, e tasi le ulu. E le faapea e ese le ulu o Efeso, e ese le ulu o Semurana, e ese le ulu o Tuatira, Sarataisa, ma Filatefaia. Tasi lava le ulu o Ekalesia uma ia, o ai? O Keriso. O ai? O le Alo o le Atua. E le o oe na e te maimoa mai, e le o maua. A o ai? O le Alo pele toatasi o le Atua. Na sau e maliu, na sau e tapena le taulaga, ina ua agasala oe, agasala maua, agasala tatou uma. Leai ma se isi e leai sana agasala. Lea fai mai Roma 3 fuaiupu e 23, ua agasala tagata uma, ua le oo ai le viiga mai le Atua. O lona uiga, o tagata uma na soifua mai ma fagagau mai le lalolagi nei le tino, e agasala lava tagata uma. Leai ma se isi e leai sana agasala. Tasi lava le tagata na fanau mai i le manava o le tinā se i tulou Samoa ma le au kerisiano i le afiafi nei, na fanau mai e leai sana agasala. Ua na o Iesu Keriso, le Alo e toatasi o le Atua, o le Alo pele toatasi o le Atua, e leai sana agasala. Amen. Na afio mai e a? Na afio mai e osi le taulaga, na afio mai sasaa atu lona ola ina ia oti. Le fai mai ai Tusi a Ioane, fai mai ua masau maligi lona toto paia ina ia magalo ai tatou uma ma le lalolagi nei. O le eseesega la lena ma le mea o lea e taumafai ma te faamatala atu ia le ulu o Ekalesia uma ia. Praise the Lord. E faapena foi le taimi nei, lea tou te soifua ai ma ua maola ai foi maua, o le a le igoa o le Ekalesia na e ke galue ai. Tele mau le igoa ma le igoa ma le igoa ma le igoa ma le igoa. Metotisi, la Mosa, se tulou, Assembly, Mamoga, Aso Fitu, a. A o Ekalesia ai, o Ekalesia a Keriso Iesu. E leai e ala ma se Ekalesia o exist i luga o le lalolagi lenei e perfect pe atoatoa. Leai ma se mea. Faafefea ona tatou mautinoa? A lea, a lea tau mai i Ekalesia ia. O le fesili la, i le augatupulaga nei o lo outou soifua ai ma maola ai ma tatou galulue i totonu o Ekalesia a Keriso, o e iloa le mea lea e tupu i totonu o le Ekalesia lea e te galue ai? Talitonu ailoga o tatou iloa le mea lea e tupu i i. A, o le ala lea mai le alofa o Iesu i lana Ekalesia la ua i le lagi. Ae toe aumai a feau ia i Ekalesia ia e fitu i Minor Asia. Aisea? O le finagalo o le ulu o le Ekalesia, aua lava ne i fago se agaga se tasi. A ia, a ia salamo ma faatuatua. A, ona maua lea o le ola e faavavau. Vaai ia, e eseese uma lava faafitauli. Ma te le iloa atu e maua ia i le galuega ia ma te galulue ai, po o le a le faafitauli o le lotu na e te galue ai. A o le tali, o la e silafia e Iesu. E leai se Ekalesia e tasi o i luga o le fogaeleele nei o misi i le silafaga a Iesu. O le mea la lea, o lea e finagalo ia le tatou Alii o Iesu Keriso i lana Ekalesia ina ia matuā faamamā faalelei. Amene. A, ia fufulu, ia avea ma Ekalesia matagofie. Aua ne i i ai se ila, aua ne i i ai se māgumigumi. Auā a māgumigumi ma maua ai ni ila po o a ni mea e maua ai, o le a tuai ana afio mai Iesu. Iloa po o le mea lea lea ala ai ona faatuai mai lo tatou Alii. Aisea? Leaga tatou te le i ready. A, lea tatou te i ai i totonu o le, o le Ekalesia a Keriso. A o le tele o le faafitauli lea e i ai ia maua ma oe foi na e te maimoa mai. A, a vaai le alofa o Iesu i lana Ekalesia, lea, amata mai ia Efeso, Efeso. Vaai le mea lea, ua e tuua lou uluai alofa. E i ai foi la Ekalesia lea i luga o le fogaeleele nei, lea foi la e misi ai le mea la. A, Amen. Sau foi i lalo ia, ia Semurana. A, fai mai a, ia e onosai. A, i mea o le a e kiga ai, o le a tuiga atu oe e Satani i le falepuipui. A, o la foi la e tupu i totonu o se isi foi Ekalesia o i luga o le fogaeleele lenei. Aemaise lava ia Ekalesia a tatou Samoa. A, aua tatou te vaavaai fua i Ekalesia palagi ma isi atunuu. A, ia tatou vaai ifo a tatou iā tatou, po o faapei mai le Ekalesia le tatou te galulue ai. A, Hallelujah. Faapei mai. A, lea la ua ma oo mai le Ekalesia lea e ono, e ono i ai Ekalesia. Vaai le alofa o Iesu. Tofu lava le Ekalesia ma le a. Ae eseese ia issue lea, eseese mea ia e tupu i totonu i i. A, ae leai ma se isi na te iloa. A o le silafaga aki a Iesu, leaga te silafia lea na te iloa. Mea ia e faaletonu i i, amata mai ia Efeso, seia oo mai la ia Feletifaia. Lea o le a ma faitau atu i le afiafi lenei. Fuaiupu ia, i le fuaiupu le 7, mataupu e 3, faagata mai le fuaiupu e 13, a maea, ia ona ma faasoa atu ai lea. Agalelei mai le Agaga Paia o le Atua, ina ia tatala o tatou loto. Fesoasoani mai le Agaga Paia i se ma faasoa i lenei afiafi, ina ia tatou maua se faalumaga faaleagaga e taosoina ai lo outou soifua ma so maua foi i ola tautua i le galuega a le Atua. O le a ma faitau atu ma le agaga faaaloalo. Pastor. Ia. Ia, faafetai mo le folasaga matagofie i lenei afiafi. Viia le Atua. Praise the Lord. Amuia tatou, o lo o maua le avanoa tatou te faitauina ai le Afioga Paia a le Atua. Praise the Lord. O lea tatou te maua faamanuiaga o lo o i lou lima, o lo o i lou maota ma lou laoa, ae sili pe a oo ina i totonu ia te oe le upu a le Atua. Amen. Lea e faamalamalamaina ia te i tatou lea, le finagalo paia o le Atua. Aleluia. E manaia tele le tulaga lea sa e oo ai i le Aua o lea ua uma Ekalesia e lima ona tatou talatalanoa ma tatou aumaia foi feau taitasi na aumai e le ulu o le Ekalesia, le tagata o Iesu Keriso, ina ia, ina ia mataala pea ma ia aua ne i, aua ne i, ne i eleelea le Ekalesia. Leaga o le Ekalesia e matagofie. O le Ekalesia e leai sona leai sona ila, leai sona pona, leai sona manuminumi. O le tulaga lea ou te fia talatalanoa atu ai foi i lenei afiafi, ona o le, o le tusi, ona o le tusi. Pei o le tele foi lele o manatu foi o isi tagata, ia, ma latou foi talitonuga. O le tusi lea o Faaaliga, o se, o se mea ua uma ona faataunuuina. A, mai foi manatu o nisi o i latou, o le, o se tusi o le, ua na o se faalepo, a, po o se miti. A o le fesili mo i tatou, e faapefea la ona tapena le Ekalesia ma le faletua o le o le tamai mamoe, pe a faapea o se tusi ua uma ona faataunuuina, ma o se faapea foi o se falepo po o se miti. A o i o lo o i ai ia faamaoniaga mo i tatou le au faatuatua ma le au kerisiano, ona o lea ua avea ia Ekalesia ma aai nei, ua fai ma mataaga. O lea i ai evidence ma faamaoniaga e toe afio mai le ulu o le Ekalesia. Praise the Lord. Glory. O le taimi nei, e le o toe i ai la Ekalesia ia. Mai ai le Ekalesia muamua seia oo i le Ekalesia lea e faaiu ai le tatou laoai o lenei vaiaso. Ia, a lea e oo mai le taimi nei, o lea ua aoga i le Ekalesia i le taimi lenei. Amen. Le Ekalesia ai? Le Ekalesia a Keriso. Glory. Viia le Atua. Pei o le, o le tulaga lena, ina ia mavaevae lelei ma, ma tatou malamalama le au kerisiano. A, tatou aua ne i faaseseina i tatou i nisi foi o aoaoga, ia ma talitonuga faapea o le tusi lea faaaliga o mea ua uma ona tutupu. A, ia, po ua na o se miti foi. Ia, o nisi foi talitonuga ma aoaoga ua latou faapea mai, o le tusi lenei o faaaliga ua na o se faaleagaga. Ae o i o lo o aumai ai foi ia te i tatou, ina ia aua ne i faagumiina le mea. A. Faamalamalama, Pastor. Ioe, pei la o le mea foi lea ua i ai le taimi lenei foi lele i le nuu o le Atua ma le Ekalesia. A. E eseese mea ia e lua. Ia. Ua amata ona tuu faatasi e nisi o i latou mea ia e lua. E eseese mea ia e lua. Amen. O le, o le uiga o le tala foi lele, e eseese faamanuiaga o le nuu o le Atua, ese foi faamanuiaga o le Ekalesia. Amen. Lea e i ai oe lea e te maimoa mai ma e faafogafoga mai i lenei afiafi. Ma i tatou uma. Oh, O le ua, ua tau amiotonuina, a, o le Ekalesia a Keriso. O le uiga o le faatalanoaga foi i lenei afiafi, na ai foi se i tagofogofoga laitiiti i le mea lea. Ina ia, ina ia aua ne i taitaiseseina i tatou, a, le au faatuatua ma le au kerisiano, ia i nisi foi o aoaoga o lo o tatou faalogologo ai foi i luga o upega tafailagi, ia, aemaise so o se vaega lava, a, ina ia taunuu le Ekalesia i fea? I le taunuuga e tatau ona taunuu ai. E le o i nei le tatou taunuuga. Amene. O la e i ai le, le, le destiny o le Ekalesia ma le mea e taunuu ai. O le, o le mea lena foi lele manaia i le talatalanoa foi i lenei afiafi, ina ia aua ne i tuufaatasia mea, a. O le amataga o le Ekalesia na amata mai i le aso Pentekoso. O le a le taunuuga o le Ekalesia? O le aso, o le tatou faatalitali i le siitiaga. Ona toe a lea? Ona toe liliu lea o le Atua i Lona nuu. A, lea tatou te maua i le Tanielu e 9. Ia, a o le amataga o le Ekalesia lea i i le galuega e lua, ina ua liligi ifo le a? Le Agaga Paia. So o le O le mea foi lea e tatau ona mataala ai tatou. Ia. Talitonu i le a? I le upu moni. Amen. E upu a le Atua lea tatou te faitau ai, lea tatou te faitauina i le tele o taimi. Ina ia aua ne i faaseseina i tatou. Ia. Aua ne i taitaiseseina i tatou. O le tulaga lea i le nuu o le Atua, Aua e, e le, e, o le masalo po o le 90% o le nuu o le Atua e le talitonu. E le talitonu ia Iesu. Lea la e fai mai le tala a le Tusi Paia, a, le aso e toe afio mai Iesu, e iloa uma lava e mata o tagata uma. Amen. Le eseesega lea o mea ia e lua. Atoa mai latou na, na latou tuituia o ia. Tagata na latou faasatauroina. Ia, amen. Pei o le, o le vaega lena foi lele ua, ua toe oo i ai se tala foi lele, ina ia aua ne i taitaiseseina i tatou i le mea ua tatou talitonu ai, le mea ua uma ona aoaoina ai le Ekalesia a Keriso. Ea, e toe afio mai Iesu, leaga o feau ia na ave i Ekalesia ia e fitu, o fe, o le, o feau mulimuli ia o le taimi lenei. Amen. Glory, hallelujah. Aua o le fesili, o fea la ua i ai ia Efeso? Fea o i ai Semurana? O fea o i ai ia Pergamo, Pergamo ma Tuatira? Ia. Ia aemaise foi Sarataisa lea na tatou faasoa i le aso ananafi. O le koe i ai. Ua le iloa pe o fea o i ai. Ua na o ni mataaga i le taimi nei. Ia. La ua fa mataaga foi lea Turkey. Amene. Ah. A o le Ekalesia i le taimi nei, o le Ekalesia ua uma ona taina o latou igoa i le toto o le tamai mamoe. Amen. So, talitonu le mea lea ua uma ona aoaoina ai oe, le tagata o le Atua, auauna a le Atua. Aleluia. Aua ne i taitaiseseina i tatou i nisi foi o aoaoga o lo o agai mai lenei taimi. Ua pau lava lea o le tusi, o le upu moni. Ia. A, Ia. e le toe i ai lava nisi tusi i tua atu o le tusi ua uma ona manava mai e le Atua mo lana fanau. Pei o le tulaga lena le atunuu ua fia oo i se tala i le tusi leaga lea ua ua amata ona fesiligia e tagata sa aumai foi latou feau tusitusia, ia o tusi ia e le soona lotea e se isi. A, ia e pei lava ona faasoa le tatou polokalame. O le a se mea ua fesoasoani mai ai le Atua ia maua foi ma le toeaina, e leai se atoa i nei. Ia, viia le Atua. Ia, e ma te tufa atu ma fesoasoani foi i lau faatuatua ma le tino o Keriso. Aleluia. Ina ia mafai ona tatou fefaamafanafanaai, ina ia mafai ona tatou galulue faatasi. O le a foi se mea matou te maua mai i auauna a le Atua ma, ma le Au Paia, ia, o le uiga lena o le, nei auaunaga, e le faapea ua mafakanofi i nei tusi, ia ua maua ni polofesa po o ni fomai. Ia, a o se mea ua fesoasoani mai ai le Agaga Paia o le Atua. Ia, viia le Atua. Ia, e tufa atu foi. Ia, aemaise alo ma fanau. Ia, viia le Alii. Ia. Aua ua amata ona oo i totonu o aoga, ua amata ona sui curriculum foi ia aoga. Ia, ia. Ua amata la ona aoao ai aoaoga faa-Satani. Ia. Ua oo lava la i aoaoga ia, e le toe afio mai Iesu. Ia. A. Ia, ae pei o nai vaega na ou te na ou fia talatalanoa atu ai i lau susuga i lenei afiafi, aemaise foi le tatou aiga. Ia, viia le Atua. E aua ne i faaseseina i tatou. A. O le tusi o Faaaliga, ia, o le feau, o le taimi mulimuli. Ea, e tapena ai oe. Ia, viia le Atua. Aua a faapea la e moni, mea ia ua sau i le taimi nei, e faapefea la ona tapena le Ekalesia? Ia. E faapefea ona sauni le Ekalesia? Ia. Pe a le tau logologoa le upu a le Atua. Amene. A, o lou, sorry foi Pastor, a, o le uiga foi lele o, o lau faamatalaga, a, foi lea, ona, ia, e malamalama, a, a faapea foi lele e te le agree foi lele i le ma faasoa, a, ia, ou te le fai atua se tala foi lele faapea ne i te i ua tiga se isi, a. Pei ona ma fai atu i tele o taimi, a, foi i le au maimoa, a, e le o ia maua se atoatoa. A, e le o ia maua se atoatoa. Pau lea o se mea e mafai o faaali mai e le Atua ia maua, e ma te aoao atu ia outou, a, pe ma te folafola atu, a, pule lea o oe. Pe te fia talia, pe leai, ae le mafai ona tuua le galuega lea ua aumai e E le Atua ma le Agaga Paia ia ma. Ia le. A, ma ke le fefefe foi la e ta'u mea lea e ta'u mai tumu i. A, ma ke ta'u aku la. A, a o le faamasinoga e fai e Iesu le mea lena. A, ia, afai la ua le pe ua le fiafia se isi ma faapena mai. A, a o le fesili la, a o ai la la ia taua le mea lea? Aleluia. O ai la o tatou e toa lona loto e sau e ta'u mea ia? E le o le taimi nei e tatau ona ta'u ai. A, se ua tatou nofo, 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 nofo afio mai Iesu, ae le i taua lava mea ia. A, Samoa, e tapena e le Atua le tagata e toa lona loto e ta'u mea lea. A, e le faapea la ua mafai atu foi lele o maua ua i ai se atoatoa. Leai. A le toa o le loto lea e aumai e le Atua, ta'u. Na o le ta'u lava. Na o le ta'u lava, taatia atu i ina, fai lea o lau filifiliga. Pe te fia talia le upu a le Atua, pe leai. A, a o lea ua aumai e le, faamalosi mai e le Atua o maloto, a, ia, o le tele ia o fesili. A, faapea aua le, aua le oo, aua le faamatala, aua le aoaoa. O afea e aoao ai? O afea e aoao ai? O afea e logologo ai? O afea e ta'u ai? A o ai foi na te taua? Aleluia. Afai o oe o se kerisiano, a, ta'u. Aua e te fefe e ta'u. O upu na, o upu na e faafefe mai ia e Satani e, ia tatou uma. E aua e te tautala i le tusi na. O le tusi na e a ma a ma a ma a ma a ma a. Ia na pa pa a tatou maalili, ae alu Satani i ata mai o. Ae faafefea le Ekalesia? Amene. Faafefea le Ekalesia? O le, na aumai e ta'u i Ekalesia. Amene. E le i aumai e tuutuu i i ma teuteu ai i. Pe aumai e tuu tonu i i na o le tilotilo ai ma fefefe ai. Aua o upu ia sau Satani fai mai taliga ma le loto o le tagata. Ou te iloa Samoa ma le au kerisiano ma le au faatuatua i le augatupulaga nei ua tatou i ai, na o le tagata e toa lona loto na te tago e ta'u le upu moni. Viia le Atua. A, tagata e tele lona loto, a, tagata toa. A, ia, faamalulu. Tulaga lena. Ona, ona o lea ua oo i le talatalanoa i le mea lea. Ona e i ai nisi o i latou sa aumai latou feau tusitusia, a, nei lava la amata le polokalame ia ma nai aso ua tuanai atu. Ia, a faapea e oo e te silasila mai e le o tali atu le auaunaga e tusa o lau faasea ma lau faasoa, Ia, e faamalulu atu, o lenei lava auaunaga e le debate ina le upu a le Atua. Talitonu oe i le mea ua e talitonu ai. Amene. Ia, a faapea foi e le faamalieina lou finagalo, ia, ia tautuana le vafealoai ma le aofatafata. A, tatou uma lava o Samoa. Talitonu pea oe i le mea ua e talitonu i ai. A, aua ne i avea ia tulaga ia foi lele o lou o faapea mai, a, ia, o lea ma ke tele a maʻu ia ka'u mea ia. A. Amene. Ma ke le popole foi po o ai ia se tagata e fai mai sana faasea i le upu a le Atua. A, o le makala, faamasino la tatou i Iesu. A. Ia le Alii. Po o ai le tagata e toa lona loto e tautala i le upu lea a le Atua. A, ou te iloa Samoa ia le au, le au aposetolo ma i latou na avea, a, tulou, a. A lea tou vaai i tau ai maa, a, na vavae ai se ulu o tagata se tulou, ona o le a? Ona o le upu moni, e le fefe e tautala i le upu moni. Amene. Faapena le agaga maualalo o lea e fai ai le ma te talanoa atu ai, leaga o lea e aumai le Ekalesia. A o ai la le toa e tulai mai ma tau le upu moni? O le upu mo le Ekalesia, o le upu mo oe, o le upu mo maua, o le upu mo tatou uma. Praise the Lord. A. Ia, pei ona ma fai atu i tele o taimi, e le o ia maua se atoatoa. A, o le a se mea ua faailoa mai ia maua, tau. A o i ai foi se isi auauna na te silafia se isi mea e sili atu i le mea lea ua ma faasoa atu. Tau. Tau i taimi nei. O le a le taimi e tau ai? A le lotea la ma le taua a o ai la? O afea? A, a o lea e aumai e Ekalesia ia sa i tonu i i, mai na Asia. A, ua leai ni Ekalesia o Ekalesia la. O a Ekalesia lea i nei? Ia, o Ekalesia lea tou te galulue ai, ia maua foi. A, Ia le Atua. O le a le aoga? Tapenaina ai tatou. A, tape, tatou tilotilo i mea ia e tupu i Ekalesia ia. A, pe le o afaina ai lou soifua auauna i le Atua, faapena foi maua. A, ia tatou tapena uma ai. A, e le faapea ua folafola atu, o lea ma te talanoa atu i Ekalesia. A, ma te le o talanoa atu i ni tagata. Amen. O Ekalesia ia e aumai i i, lea ma te faasoa atu ai. A, a aumai la e le augatupulaga nei ua tatou i ai, o fea agai te i ai? O e i totonu o se Ekalesia po e te le o i totonu o se Ekalesia? Afai la e te le o i totonu o se Ekalesia se i tulou, a, ia pule lea o oe. Leaga o le tusi na aumai i Ekalesia, e tau la ona tau i le Ekalesia Keriso. Amene. A, ia pei o si au lea toe faasoso atu Pastor. A, Amen. Viia le Atua. Malo, faafetai. Ia pei o le tulaga lena, faapea ua taliga se tali atu a lenei auaunaga e tusa ma lau faasea, ia ma lau feautusitusia, ia, o le upu moni, e le finauina e lenei auaunaga le upu a le Atua. Amen. A ia agalelei atu le Atua, faamanuia le Atua ia te oe, ia aemaise foi, ia, o lo tatou galulue, o tatou uma lava o fanau a le Atua. A. Tatou auauna. Amene. Tatou auauna. Ia le Alii. Tatou te le o ma ni lotu i luma o le Atua. Po o ni talitonuga, a. Ia. Ia le Alii. Ia, pei o le tulaga lena, ina ia malamalama foi lou finagalo. Ia. Ia, o le tulaga lena ua le tali atu ai, ia, ae tatalo mai, tatalo atu foi. Ia. Ina ia lagaia ni toa e latou te folafolaina le talalelei. Aleluia. Le upu moni, le finagalo paia o le Atua, i fea? I Ekalesia. Aleluia. O ai? O maua, tatou uma, o fanau a le Atua i le taimi lenei, i le Ekalesia i le taimi lenei. Ia, ae o le, pei o le tulaga lena ua toe Ia, manu ua fesoasoani mai le agaga o le Alii i lenei taimi, ia, ina ia mafai ona malamalama, a faapea foi e te le, ia, o lo o faapena ona faigofie lava na o le, sao le tala a le saina, na o le spray and walk away. Ia, a outou silasila foi i luga o outou, ia, e le o mafai lava ona avatu se faasea po o se, e pei o le tulaga lena, ia fai foi ma le poto. Ia, viia le Atua. O lea foi e i ai auauna a le Atua o lo o matou galulue, ia ma nisi foi o i latou ua fai ma faatamā o lenei auaunaga, ina ia faapena ona i ai le va fealoai, ia fai mea uma ma le ma le ava, a, ia, ma le agaga faaaloalo. Ae malo, malo foi le faafogafoga mai le tatou aiga i lenei afiafi. Mea uma tatou te faia, ia maualuga ai le viiga o le Atua. Amen. Ia, o le faitau ta tusi. O le fuaiupu e 7, fuaiupu 13 ua. Ia. O le mataupu le tolu, e ta te faitau feauauai pe faitau faatasi. Ia, o le ta faitau feauauai ia, Pastor. Ia. Fuaiupu la e 7 i le fuaiupu e 13. Ia e tusi foi i le agelu a le Ekalesia o i Filate, Filatelefaia, a, toli, kaugata alii le igoa o le Ekalesia alii. O mea nei ua fai mai ai le paia, o le faamaoni ia, o le ua i ai le ki a Tavita, o le na te tālā, ae leai se na te faamauina, o le na te faamauina foi, ae leai se na te tatalaina. Ua ou iloa au galuega faauta, ua ou tuuina atu i ou luma le faitotoa ua avanoa, ua leai foi se na te mafaia ona punitia, auā ua iā te oe sina malosi itiiti, ma ua e tausia lau upu, ma ua e lē faafitia loʻu igoa. Faauta, ou te tuuina atu i latou o i le sunako o Satani, o e o fai mai o Iutaia i latou, ae lē ai lava, a ua pepelo i latou. Faauta, ou te taʻitaʻi ia te i latou, ina ia latou o atu i ou luma, ma ifo atu i ou vae, latou te iloa foi o aʻu ua ou alofa atu iā te oe. Ua e tausia le upu o loʻu onosai, o lea foi ou te tausi ai iā te oe i le ituaso e tofotofoina ai, a oo mai i le lalolagi uma, e tofotofo ai i e o nonofo i le lalolagi. Faauta, ou te vave alu atu. Amene. A ia e taofi mau i le mea ua iā te oe, ne i avea e se tasi lou pale. O le manumalo, ou te faia lea ma poutū i le malumalu o loʻu Atua. E lē toe ulufafo lava ia, ou te tusi foi i ai le suafa o loʻu Atua, ma le igoa o le aai a loʻu Atua, o Ierusalema fou lea, e alu ifo nai le lagi mai loʻu Atua, atoa foi ma loʻu igoa fou. Ta faitau faatasi ua mulimuli, Pastor. O le ua i ai taliga ina faalogo mai ia o ia i le mea ua fetalai mai ai le Agaga i Ekalesia. Amene. Ia, o le uiga foi lele, Pastor, o le tai pei o le fasi faitau lea na e taua nei, a, foi lea faapea o ata foi e pei o le ata, o le ata foi lea faatusa, a, i le talitonuga a isi tagata, a, ia, ae fai mai isi ua uma, e eseese lava talitonuga o tagata, a, a o le malie ia o le fasi fuaiupu lea i le lea ua toe avatu foi lele pei e tali ai ia le, ia, a, fuaiupu lea e 11 fai mai, Faauta, ou te vave alu atu, ia e taofi mau i le mea ua iā te oe, ne i avea e se tasi lou pale. O le fesili, ua taunuu le mea lea? Aleluia. A, o le fesili tele lava, ua taunuu le mea lea e tautala ai le fuaiupu lea? Amen. A, ua taunuu? Leai. Ia le Alii. O ai e sau ma le pale lea? O le tagata lea tatou te faatalia. A. Le oga le feau. Le oga le feau. Le oga le ekalesia. Amene. A. E le i tupu le mea lea. Aleluia. A, pe lea na ou toe faapai atu foi lele e tusa ma le mea lea na e saunoa ai. I le mo le mea o le eseese o aoaoga. A. Ma te le taitai ma fai atu faapea sese le ia le mea na e te aoaoa. A, tulou Samoa i lenei afiafi. Leai. le taitai ma mafai atu a mea sese mea la e te aoaoa ma e talitonu i ai. A, o le mea foi la lena e le mafai ona ma tali atu pe a faapea ua i ai se isi o faalogologo ae le fiafia i le mea lea ma te tufa atu ai. E leai se ma feauga. A, afai e tonu ma sao le mea na e talitonu i ai, viia le Atua, viia Iesu. A, o le tatou taui, a, ma le tatou pale, e le o i lalo nei. Aleluia. O ai e sau mai ia le pale lea? O Iesu. Lea tatou te faatali ai. A lea fai mai isi na o ata ma ma ma. A lea fai mai, a faitau nei ekalesia uma ia. O upu a ia Iesu toeitiiti a usa. Ou te vave alu atu. A e le salamo ia a ma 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 ma. O le manaia ia. A. Amene. Pei foi la le fasi faitau lea ua faitau atu nei. A. Po ua taunuu la. Aleluia. Ua taunuu le fasi faitau lea, ou te vave alu atu. Ma le pale o le ola lea tau mai i. A. Amen. E leai ma se isi o tatou, se kerisiano o tatou vaavaai, ko fealualuai ma se pale. A, pale o le ola. Aisea? Leaga e le i sau tagata lea. A. A o le fesili la. A. Ia la fai mai la e aua soona tautala ai nisi i le feau lea mai Ekalesia. A o ai ea la la tautala i ai? Amene. A, o le a tatou nofonofo lava la, ae tatou, o upu na o upu faafefe a le alii o le lalolagi. E le mafai ona aumai e Iesu ia se tusi i lana Ekalesia, ae toe faapena mai lona agaga, aua le talaia, aua le tautala se isi i tusi na faaaliga. A o le fesili, o ai la la tautala i ai? Amene. Ia e tali ia e oe le fesili lena. E tali foi e maua. A o le ma tali, e mafai ona ma tautala i ai. Amen. Aisea? Leaga lea e musumusu mai le Agaga Paia o le Atua ia ma tautala ai. Aleluia. Ma aumai le loto tele ma le toa o le loto e tautala ai. O ina taatia atu lea faapena, fai lau filifiliga. A e talia, viia le Atua. Amen. A e le talia ma e le fia faalogologo i ai, ia, lai le Atua le mea tonu. A, a o se upu faapea o le tusi mai o le lima ma fai mai e a ma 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 ma, faamolemole, faitau lava lau oe Tusi Paia ma e talitonu le mea ua aoaoina ai oe, alu lava oe talai si lau message. Hallelujah. A, afai o lau message na fai mai e le soona tautala se isi i le tusi o faaaliga, ia alu e talai. Praise the Lord. Alu e talai le mea na. Pe afai o se mea ua fai atu le Atua ia oe, aua o le tusi lea e le soona tautala i ai se isi. Amen. Ia o ai la? O le fesili na, o ai la la tautala i ai? A, a lea na o le tatou faitau, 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 faitau ma study ai. Ia na tatou nofonofo lea ma tatou, a, a lea toeitiiti afio mai le tagata lea. Ma le a? Ma le pale. A, i i le Ekalesia, lea ua toe mention mai le mea lea o le pale. A, ia, o le a ta o i luga i le amataga, a, pasi, fuaiupu e 7, a. Ia e matuai manino lelei mai, a. Fai mai, o le mea lenei ua fai mai ai le paia. A, ia, atonu ua silafia uma e tatou ia le, ia le, ia le, ia le tagata po o le, le, a, le faasino i ai le, le upu lea, le paia. A, e le o faasino la i se tagata. A, aua e leai ia ma se tagata e i ai se mea tau o se paia. A, Amen. Na le au fia paia lea i ai. Komu o le au fia paia i le lalolagi nei, ma totonu o Ekalesia. A, Komu o le au fia paia, komu o le au fia popoto, a. Komu o le au tauai maa, a. Komu o le au loto vaivai. Aua te loto vaivai ka ai le upu. Ka u le upu moni. Ia le alii. Aua le faasesea tatou e sa taimi mai. Uso, o le tusiga e le soona tautala i se isi. A o ai ea la la a tautala i ai? O ai la taua i le Ekalesia a Keriso le mea lea ma finagalo ai Iesu e tau? O ai? O le a tatou nofonofo, na o le faitau ma tatou nofonofo. Ae le tau le mea le finagalo ai le ulu o le Ekalesia. Lea toeitiiti toe sau. Amen. A nei lava tatou nofonofo. Ah. Loto tele. Aua aumaia ia upuga e faavaivai ai oe. Aleluia. Ia na lafo mai loa lea, tau o le pua ma lafo mai, e faavaivai ai maua, ma te le vaivai ai. Fesoasoani mai le Agaga Paia o le Atua ia maua. A, ia totō le mea taualoloto tele i o ma loto, ma te molimau le upu a le Atua. Ma te le molimaua atua se lotu, ma te le molimaua atua se ekalesia, ma te molimaua atua le upu a Iesu, lea na aumai i ekalesia uma ia e fitu i maina ese. A, a lea fai mai, ua fai mai ai le paia. Leai ma se tagata soifua i le lalolagi lenei e na te maua se mea faapea e tau o se paia. O fea mea na aumai paia ia e paia ai toeaiina ma, a, ma ave ai faalupelupega i le tagata soifua? O fea na aumai ai? Na aumai i le paia o paia. A, o le mea lena lea na finagalo ai ia le Atua i lona nuu, na aumai ai le Tulafono ia Mose, fai mai le Atua, a, aoao le Tulafono lea, ina ia paia outou. A, ia paia outou, auā o au o Ieova lo outou Atua, e paia. A o se upu faapea e paia se tagata soifua, Samoa ma lau silasila ma lau faafofoga i le afiafi lenei, toe afe. E leai ma se isi e i ai sona paia. Ia paia lea na pau ai o le Kenese 3. A, a sala mai ai i ina, na fanau mai le agasala i ina, seia oo mai i le aso lenei. Ae faafetai i lo tatou Atua, faafetai i lo tatou Alii o Iesu Keriso, lea na afio mai ma paia. A, ia lea ua maua ai nei se tatou fasi paia. Sa la ia o tamaiti. Na o le au fia holy. Ia. Ah. Ia le Atua. Ia le Atua. Manaia ia o le upu lea. Ah, O le mea lea ua fai mai ai le paia. Mai lea o le isi laina na e soo ifo ai, o le faamaoni ia. O uiga e leai ma se isi e isi na 100%. Amene. Leai ma se isi e faamaoni pei o le tagata lea. Aleluia. Ah. Pei la le tulaga lena, sa iloa tamaiti, na o le au fia holy. A faapea foi o e matamata mai totonu o lou fale faigaluega. Glory, Ia, o se aleluia. luitau foi mo tatou uma. Faamaoni. Ia. Leaga o le fua o le Agaga Paia. O le taimi lea ua tatou i ai, mo le Ekalesia. O ai le Ekalesia? O oe lena e te maimoa mai. Ia maua le faasoa atu i lenei afiafi. Viia le, ia. Viia le Atua. Loto tele. Ae tatau lava la ona paia le Ekalesia, leaga e paia le na aumaia le feau. A foi lea na fai mai le Atua ia Mose i o. A. Aumai le Tulafono e aoao ai le nuu ina ia paia, auā o ia, o Ieova lo latou Atua, e paia. Amene. A o le nuu lea e o ai le nuu folafolaina, e le paia. Aleluia. O lea e finagalo ia le Atua, ia o atu le nuu i o le nuu folafolaina, Aleluia. o la e o atu paia. Ia. A, o le ata lena, lea aumai le Ekalesia. Amen. Lona uiga la na o le pau lea o le Ekalesia e sau le paia na aumaia le feau, e toe avatu i le taimi o le sikiaga, na o le Ekalesia paia. Amen. Lona uiga la, a, fai ifo i lou uso na te lua maimoa mai lenei afiafi, pe te fai ifo foi i le toeaina po o le loomatua, be holy. Yeah. Why? Because God Is or Jehovah is holy. Holy. A fai fai mai se isi ata ika se koe fia paia ke fai i ai. Ae a, e ala mo fia pa, fia paia. Te fia alu sikiaga. Ona o lou Atua e paia. Amene. A. Lea ua tatou faalogo ai lea aoao mai. A, ae pei ua avea la le upu na, ma mea ua omai ai nisi se o sau foi le tama o le fia paia ia o le tama. A, Aleluia. Aua te popole fai i ai. A, ia a le fia paia lea aoao mai lou Atua ia paia. Aleluia. Aisea, leaga e paia o ia. A, o lona uiga, a le paia taua. Sorry. Ia, sorry. Ia. Nang ke la koe alu ia pia. Lona uiga e te le maua le malaga muamua. Ah. Sao lelei. Ah. Ke le Uiga maua na muasua kāua. Ah. Ia, e ke ui aku i puapuaga. Pe a le paia kākou. Ioe. Ese le manaia o, pei la ese le manuia lou loto i lau saunoaga. O ai la le a taua le feau? Amen. Pe a faapea o lea e faitio mai nisi ia. O ai? A. A faapea la e leai se isi, lona uiga matua toatele lea o tagata o le a le, o le a le feiloai ma le paia i le taimi e toe sau ai. Ia la tafea. A le fai mai aua tautala i ai. Ia o ai ea la o le a tautala i ai? A. Viia le Atua. E iu ina faagagaga mai e le Atua ni maa. A. E ave le feau. Ia a lea tou te ola o tatou o tagata. Aleluia. Amen. Malo. Ia, o le isi vaega la i lalo, a, o le fuaiupu lava lea. Sa lea ta te ia i le fuaiupu lea, a. O le, fai mai o le, o le faamaoni ia, a. Tusa lea tautala ia Iesu. Ia. A. O Iesu o le a? O le faamaoni, o Iesu o le paia. A. Sau loa lea i lalo i le isi vaega fai mai, O le ua i ai le ki a Tavita. Kau koso. Tele, tele lea mea. O le matuai tele a pastor. Ia, saunoa ia lau susuga toeaina. Manaia tele mea lea ua mention mai i. A, o le ki a Tavita. A, ia, e tele lava ia, manatua foi, A e tilotilo, a, i le taimi foi lele lea na Mataio e 16 ea vai po 19, a, Ia. lea na omai ai Iesu ma ona soo, a, lea na fai ia Peteru, Ia. a, Amene. Na ua fesili po o ai ia ae tali mai Peteru, sao lea tali o Peteru. A, lea, i le Mataio 16, pe ala fai po 19 nai. Lea fetalai atu loa Iesu, A, ou te faatuina lau Ekalesia i luga o lenei papa. Amene. Ou te tuuina atu foi ia te oe ki o le Malo o le Atua. Praise the Lord. E le ni ki o se lotu. A, a o lea fai mai i i ea, O le ua i ai le ki a Tavita. O ai le faatau ai? O Iesu. A, o ai le i le ki o mea uma? E le o se tiakono, e le o se failauga, e le o se aoao, tulou le aufaigaluega paia a le Atua, e le o se faifeau se ki. Po o se taefagu. Ia. Ia. A. Amene. O ai le i ai? O le i ai Iesu. E le o se perofeta foi. E le o se perofeta, e le o se tupu. A. Po o se palemia foi. Amen. Tele o le faaletonu a. A lea matuai manino le Alii fai mai, o le ua i ai le ki a Tavita. Aleluia. O le manaia o le mea lea o le atinu, se i tau tagofogofa laitiiti ai. Ia, ia. O le a le mea lea e aumai i i? O le gafa o le paia. O le gafa o le faamaoni. O le gafa o le tagata lea na aumaia le feau lea. Lea na e saunoa i le Tusi a Mataio. O ai lea e tala mai le gafa lea i i? Fai mai le Tusi a Mataio, o le atalii o Tavita o Aperaamu. Pe a silasila i le Tusi a Mataio. Na e sau ai i ina i le, o, o le isi suafa lea o Iesu, o le ki o Tavita pe a faapea o, e te le i silafia. Ia ua silafia uma e le Au Paia ma le Au Kerisiano, o le isi suafa lea o Iesu. Praise the Lord. Wai, lea ua toe aumai i le feau o le taimi lenei, le feau mo le Ekalesia i le taimi lenei. O le mea lea ua fai mai ai le paia, o le faamaoni ia, o le ki ia o Tavita. O ai? O Iesu Keriso. O Iesu. Ae alu la e te faitau le gafa o Iesu, le i totonu o le tusi a Aperaamu, na e sau ai, Tavita le atalii o Aperaamu. Amen. Ae alu i le, e faitau le Luka i le gafa o Iesu, la e sau ai, Tavita le atalii o Natanu. Amen. A, le, ae le i, e le i manatua o le taimi lea, o le, o le, le atalii lea o Tavita na faato le, a, le gafa e le i faaauauina le gafa. Ia. Ia, a tatou silasila i le Tusi a Mareko, e leai se gafa. Aisea? Leaga na sau o ia o le auauna. Amen. Leaga ma le isi, ma le isi mea tatou te faamaonia ai le mea lea, o le, o le tu faa-Eperu, e leai se gafa o se auauna. Ia a tatou o foi la i le Tusi a Ioane, ia, o le gafa na ia i ina o le Praise the Lord. O le alo o le Atua soifua. A. E ese la le manaia o le isi, le isi igoa o Iesu lea e sau ai i i. Ia, viia le Atua. O le ki o Tavita. A, ia o lo o talanoa i le gafa, pe a faalautele atili le tatou te maua ai, ia le aano moni o le, o le mea lea e sau i i. A, tagata lea e aumaia le feau. O ai? O le ki a Tavita. O Iesu Keriso. Ia le. Praise the Lord, Pastor. Ou te fia oo laitiiti atu i le mea lea ua e taua, o le gafa. A. Amene. Manatua, o le gafa, lea e tupuga mai ai Iesu ma Tavita, o le gafa e tupuga mai le tagata e igoa ia Iuka. Aleluia. A, Amen. Iuka le atalii o ai? O Iakopo. A, o i, manatua la, e muamua Tavita ia Iesu. A, le gafa. Ia. O Tavita e, o, o le gafa o Tavita e sau mai lalo o le tagata foi lea e igoa ia Iuka. Ia le Alii. A, le atalii o Iakopo. A, e sau e oo mai ia Tavita. A. Amene. Ia, faasolo mai i taimi o kupu. Praise the Lord. A, faasolo mai i taimi o kupu, a faatau, faitau nei i le, i le, i le gafa, na e i totonu o Mareko, a, tusi a Mareko, a. Sau ai lea i le gafa na ia Tavita, alu atu i le ana fanau, a, ave faatafea i o, a, i Papelonia, ae toe faafoi mai le taimi o Metai ma Peresia, lea na sau ai le tagata foi lea e igoa ia Serupapelu. O Serupapelu, o le sa Iuta. Ia le Alii. A, o le tagata la lena lea na toe revive ai le gafa lea o Iuta. A, ia lea na, na i totonu o le manaia ia. A. Pe a alu le gafa. Ia, pe a alu le gafa. O le gafa la lena lea na sau lava tau sao ai ia Iesu. A, a o lea fai mai i i fai mai a, o le ua i ai le ki a Tavita. Ia, e maua uma i le Evagelia ia e fa. Ioe. Aemaise lava le tolu mai luma. A, a, ia, tolu ia Ioane. A, a lea fai mai ai, o le ua i ai le ki a Tavita. O ai? O Iesu. Ia le Atua. Ae tilotilo le tusi, pei foi le o se, pe a vaavaai lelei i ai, pei o se mystery, Ia. pei o se mea lilo. A, Ia le Alii. ia lea ua uma ona aoaoina ai tatou. A, na ua outou silafia, o outou na e maimoa mai. A, na ua outou o aooga ma study i aoga Tusi Paia. A, ia na ua outou silafia. A, Ia, o ai la o le a talaia nei mea i le Ekalesia? O oe! Amene. Aua e te fefe ta'u. A. Hallelujah. Ua oo i le taimi e tatau ona tatou taua ai ia, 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 ia le feau lea. A. Tatau ona ave i le Ekalesia ina ia tapena ai le Ekalesia. A. Amen. Vaai le isi Ekalesia lea i fai mai la e ola. A, ae le iloa ua leva ona oti. Viia le Alii. O la la e toe fia revive le Ekalesia la. Le kai ia gafi. Ia. A. Amene. Vai le manaia keli. Ia ala fai mai la aua le tautala ia o ai e ala la tautala ia. Amene. A. Ia sorry bro. Pe te le fiafia ia maua, ma te tautala a maua. A. Amene. Ma te le popole a. A. Foi mai le au soo mai Iesu. A. Faifai lava tala tagata ae o lava. Ae fai mai Iesu, A faifai atu faapena tagata ia outou, ona outou iloa lea, e le o outou na e fai atu i ai, o lea e fai mai ia te au. Ia le Alii. A, e le o se taimi e toe tusi ai le lima. E le o se taimi e toe faamasino ai faapea e sao le mea lea e te silafia, ae sese le mea lea matou te iloa. E leai, ua oo i le taimi tatou te a, femulumuluai ai. Amene. A, ua oo i le taimi tatou te femulumuluai ai i le galuega a le Atua. A, O le, o le, o le ato laau e tau te tausoa faatasi. Amene. A. Ae le faapea o lea e taumafai foi ia uso auauna e tau amo atu le ato laau. A o la foi tou te omai tou faifai mai. A. Ua oo le taimi tou te galulue faatasi. Amene. A. Le o se taimi e toe faamasino ai le talitonuga o le isi ma le isi ma le isi. A. E faamalamalama atu lava le Agaga Paia ia oe. Faamalamalama mai foi e le Agaga Paia ia maua. A, o le mea foi la lea e le taitai lava la mafefe. A, nei ia, ne i te i ua luga o maulu le toto o tagata. A, lea ma te iloa, lea ua faitau foi ma aoaoina fesoasoani mai nisi tagata e atamamai atu ia maua, a mafiafia la e tau atu. Amen. A, ae faaatoa atu la e le Agaga Paia o le Atua ia oe, i lou finagalo, le upu a le Atua. A, ia, basta, o le a ta o i lalo, a. Amene. Fai mai, o le na te tālā. A. Hallelujah. Mai o le na te tālā, ae leai se na te faamauina. Sorry. Matautia, a. Fai mai e o ai, o ai, o ai le, le faasino i le mea lea pei ona mafai atu. O Iesu. Ia le Alii. E le ia se isi, o Iesu. Ai e fai po o le a Sofia toa i fea ma Sofia malosi ma e a. Ae tatala se mea ke alu atu o loka foi e le isi tagata. A. A o le mea lea e tautala mai ai le Afioga Paia a le Atua, fai mai a, na te tala, ae leai ma se isi e mafai ona toe tapunia. A. Aisea? Leaga o la e ia ia le ki. Ma ko ki a lea le nga le confirm e Iesu i le tautinoga a Peteru. Ia. A. O le a le ua i ai. Lea foi ua ia kākou. Lea foi ia kākou ki. E le o se ki la kākou. A o le ki na aumai e le e ona ki. Ioe. E le o ki a se perofeta. Ia. Po o se tagata matautia. Po o se kupu. Po o se kupu. Po o se taitai ekalesia. Po o se palemia. Po o se milionea. Ia le. Praise the Lord. O le na te tālā, ae leai se na te faamauina. Ua vaai lea i ai le matautia o kākou. Matautia o oe le kerisiano. Le atalii ma le afafine o le Atua. Le tagata ua taupa'iaina. E le manaia ia o faasoa le tele o auaunaga. Tatou Femulumuluai. Leaga o a'u, o oe, tatou uma, o ai? O le Ekalesia o le ki a Tavita. O le Ekalesia o le paia. O le Ekalesia o le faamaoni. Viia le Atua. Manaia le isi mea na sosoo ai a. O le na te faamauina foi, ae leai se na te tatalaina. Faamau lea. Viia le Faamau Atua. lea, Pastor. Faamau le ki. Ah. E uiga a loka Iesu e leai ma se isi e mafai ona toe tatala. Ia. Ah. Amene. Ae faafetai ia Iesu, o lea ua oo mai i le tatou augatupulaga ma le au aposetolo, lea lava i Peteru. Ia. Ia. Ki ia. A. Ae faatali. A. O i o Ierusalema e faatalitali ai. Seia afio ifo lea, le mea na folafolaina e le Tama. Aleluia. Ona maua lea e outou o le a? O le maga. Viia le Atua. A. O le mea lea lea e faagaoioi ai ki. A. E le faapea na o le ki, a. Ioe. E mafai ona i ai le ki. Ia, ae leai se mea foi lele e faasuauu ai le ki. Ia. A. Aleluia. A o le uiga a tuimata totonu ae se uiga e gau ai. Amene. Aleluia. Ese le aulelei o le upu a le Atua. A. Ia. O le na te faamauina foi, ae leai se na te tatalaina. Amen. Muamua, o le na te tālā, ae leai se na te faamauina. Mai la ia, o le na te faamauina, ae leai se na te tatalaina. Wow. Praise the Faamaoni le Lord. Atua. A. O ai le talanoa i ai? O lo o talanoa i le ulu o le Ekalesia. Amen. Manaia ia o le mea lea sa mention ina e lau susuga le tino, le tautinoga o le tagata o Peteru. O le a lau tautinoga na i ai? O e talitonu i le tagata lea. O e faatuatua i le tagata lea. Leaga o le taimi lava e te talitonu ma e faatuatua ai ma e talia ai le tagata lea, avatu loa ia te oe le ki. Glory, hallelujah. Avatu loa ia te oe le mana. A. Ia le Alii. Ia le Atua. Praise the Lord. Pastor, e mafai ona faitaua mai le Isaia e 22, fuaiupu e 22 faamolemole. Haleluia. Isaia. 22. Ia. O le vesi la e 22 foi faamolemole. Ia le. Ou te faaee foi le ki a le aiga o Tavita i lona ua na te tatalaina, ae leai se na te puipuia, na te puipuia foi, ae leai se na te tatalaina. Amene. Tusa lelei ia ma le vaega lea i luga lea ka i ai. Ah. O le a tatou te i ai fuaiupu muamua o le tatou tusi. Ia e fai atu e tusa lelei ia le mau lea ia ma vaega ia. Vaega ia lea ka aumai ai. Amene. A gakala e leai se isi e mafai ona toe tapuni. Amen. A galoka e leai se isi e mafai ona toe tatala. E opposite le mea lea. A. Ae fai lea, fai le ki. A. O ai lea sa i ai le ki lea? O Iesu. Aleluia. A. Ia se i tatou tilotilo la, po o fea la le mea ua la ua alu Iesu i le lagi. A. A o ai la lea na tuu ai e Iesu ki? A. Ke maua la i le Mataio e 16 lea na fai atu ai, a o le fuaiupu la e 19, ta te fia pai atu ai ka faasolosolo atu loa laia. A. Amen. Mai lona faitauina. Mataio 16 fuaiupu 19 pa. Ou te avatu foi ia te oe ki o le Malo o le lagi, o se, o se mea foi e te fusifusia i le lalolagi, e te fusifusia foi lea i le lagi, o se mea foi e te tālā i le lalolagi, e tatalaina foi lea i le lagi. Amene. Vaai la i le manaia a Pastor. O ai la lea ua i ai le ki? Ekalesia. O lea ua i le Ekalesia. A. Amen. Ia, e leai ma se kala faapea le Tusi Paia fai mai e le soona tautala se isi i le tusi lea. A. Aleluia. O upu a Satani upu na. A. Lea la ua ia tatou ki. Ia. A. E siaki po o sao ki ngai. Ia, praise the Lord. Ia, ia, praise the Lord. Sao lelei, a. Vai po ki o le Malo, po ki o se Po ki o le tiapolo. Amene. Kasi le mea lea, o le manino o le mea lea, o le ki o le Malo o le Atua. Ia. Ki o le Malo o le lagi. Ia, Malo o le lagi. A o le lotu, e le, e leai ni ana ki. O le operate ki ia. Ia, seivagana ua tago le vaega lea i totonu o le lotu. Fai atu ki latou ki. Ia fai faaopoopo ai nisi ki. Mea la na e taki taki ia, ia gaugau, ia ma pe ia ma le lotu. Aleluia. Amene. Ae a faaaoga ki o le Malo o le Atua, e operate ai le lotu. A, fai atu le manuia. E o uma le Ekalesia i sikiaga a. Ioe. Amene. Ae la. So le le isi mea lea na fai mai na fai mai e fusifusia ai. A. Amen. E fusifusia i lalo nei, e fusifusi foi i le lagi. Ia. A tatala i lalo nei, ia tatala foi i le lagi. Ia. Vaai. A le operate atu i lalo nei. A. Amene. O lo o operate le Ekalesia. Ia. Lava lea. Hallelujah. Praise the Lord. Tasi lea mea e ao ona malamalama i ai le Ekalesia Keriso. A, ma le tino o Keriso ma le au faatuatua ma le au pele ma le, a, ma le au paia. Ia, ia tatou malamalama foi e, o ki ia e operate ai le lotu, o ki o le Malo o le lagi. A, o ki o le Malo o le lagi. Ia. A, lea na, le, le, ma, e Mataio le 16, lea na folafola Iesu i i. A, a faatoa faagaioi lava la ki na i le aso Pentekoso. Ia. A, faatoa faagaioi e Petelu na ki na. A, aisea? Ina ua liligi mai le Agaga Paia. A, le Agaga Paia na la i le mana ma le pule. A, fai atu ai, o le a le mea ua lou pepelo ai? A, o le tupe uma lea o le fanua na, a, fai mai i, ia pa i le upu pau ifo i lalo pogisa le vaai. A, sau le isi o le mea e tasi. A, matautia. Amene. E matautia le Ekalesia Keriso. A, e pei o le upu lea na ma fai atu, o le upu lea o le paia. O le mea lena e le manaomia i totonu o le Ekalesia Keriso. Ia, ia paia. Amene. Aisea? Leaga e paia le Atua. E paia Iesu. A, o le mea foi la lena a le i ai ia le paia, a le paia le Ekalesia ma le faaaoga tatau ki o le Malo o le Atua. A, e fiu e kaukaki solo ia, a, kau fai solo le lotu, ae sese ki la e kau fai ai, a, kau fai e aga i nisi mea foi e faaopoopo foi faapea o le a ma le a ma le a e fai atu, a, e vaai atu lava la ua gasolo atu lava tagata ua le toe mai i le lotu. A, mafua i se a? Leaga o lea ua fai e le tagata ki. Amen. A, ua le fai ai ki ia lea fai mai Iesu ia Peteru. A la ua taua le tagata, la ua taua, la ua taua le tagata faaaoga ana ki ae tuu ki o le Malo. A, tilotilo atu loa laia i le Ekalesia, sao ai loa le upu a Iesu. A, lea fai mai, e le mafai e faitotoa o Seoli ona manumalo i ai. Aleluia. Ae a sese loa ki e faaaoga i totonu o le Ekalesia, manumalo ai loa faitotoa o Seoli. Amene. A, aisea? Leaga foi lea ua aumai ki o le, o le Malo lagi mai taatia i, ia ae kikia ia e le aualii ia i. A, a kikia ia. Amene. Leai ma se, a. Ona a loa lea, manumalo ai loa faitotoa o Seoli. A, ae a faaaoga ki ia fai mai Iesu o ki o le Malo o le lagi, a, e le mafai foi e faitotoa ona manumalo ia, toe afe lava la manumalo e faitotoa Seoli. Aisea? Leaga la e faaaoga ki o le Malo o le lagi. A, Aleluia. a o le taimi e manumalo mai ai faitotoa Seoli i le lotu, ona tatou iloa lea, a, O lea ua taatia i ki o le Malo, ia a la ua faifai ai nai au ki. A, vaai atu lava ua pe atu lava le lotu. A, vaai atu lava ua o atu lava tagata. A, a tatou vaai loa i mea faapena ia. It's a wake up call. A, Amene. vaai po o fea i ki o le Malo. A, ina ia, ina ia le mafai e faitotoa o Seoli ona manumalo mai le Ekalesia Keriso Iesu. A, ia pei o si au lea koe faaopoopo atu Pastor. Se mea a le kai ka keli faasolosolo atu ngai isi foi ia. A. Ia, ia le Atua, ke loa mo manino le lo kai e fai koe vala. Ia, fai mai ua ou iloa au galuega. A, faauta ua ou tuuina atu i ou luma le faitotoa, a, ua avanoa. Ia, o lena, a, o le a le isi vaega lea i ai, a? E leai foi se na te mafaia ona punitia. Ia. Ua, ua, ua ia te oe sina malosi itiiti, ma ua tausia lau upu, Ia. Ma na e le faafitia lou igoa. Fuaiupu le 8. Ia, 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 fuaiupu e 8. Ia, faapea isi na fesoasoani i le vaega lea. Ah. O, o le, o le message lea ua aumai i e Iesu i le Ekalesia, le na ave i agelo e mai i le Ekalesia. O le, o mea la ia lea ua iloa e Keriso, lea ua iloa e Iesu i le Ekalesia e le i fea, Felate, Filatelefaia, a. Ia, ia, ia. Mea, ua ou iloa au galuega. Ua ou tuuina atu i ou luma le faitotoa ua avanoa. Amen. E leai foi se na te mafaia ona punitia. Auā ua ia te oe sina malosi itiiti, ma ua tausia lau upu, ma ua e le faafitia lou igoa. Praise the Lord. Manaia ia, a. Manaia tele. Mea ia lea ua iloa e Iesu i le Ekalesia lea i Ia. Falatelefaia, a, Ia. po o Filatelefaia. Ia. O le manaia ia o se i, aua o lea ua tatou oo mai i i le Ekalesia, a. Ona o le, o le Ekalesia lea o se, e le o se, po o le laueleele lea o Filatelefaia, e le o se laueleele tele. O le, o le, o le history o le Ekalesia lea, e i lalo o le laueleele lea na tatou i ai o Pergamo. E i ai la le, sa tupu ai le tagata lea o, o Eumene. Ia, tusa o lea e tau talatala atu le uiga, ona o lea ua fai mai Iesu, ua ou iloa au galuega. A, aua o le, o le upu lea po o le igoa lea o Fila Telefaia po o Filate Lefaia. E lua igoa, o Fila ma Telefaia. O le uiga la o le igoa Fila, o le friendship, po o le fefaauoa'i. Le fila lena. Ia, e i la lona uso, e igoa ia Atalasi, a. O le uiga la o le, le isi vaega o le igoa o le Ekalesia o Telefaia, o le, o le aai. A tuufaatasi la, o le aai fefaauoai. Wow. A, a faapea faa-Samoa, o le alofa o le uso i le uso. Amen. A, o Eu, Eu, Eumene ma Atalasi, e uso le aualii ia. Oh. O Eumene la, sa, sa, sa tupu i le aai lea o Pergamo. Sa ulo la ia o lona uso lea o Atalasi, sa tau faaauau le, ina ua, ua pale mai le nofoaiga. O le uiga atoa la o le igoa o le Ekalesia lea, it's a brotherly love. Love. O le aai fefaauoai. Manaia tele a. Po o le uso alofa. Ioe. Ah, brotherly love. Ah. O le, o le alofa i lona uso, po o le alofa faaleuso. Manaia tele a. Wow. Lea la fai mai Iesu i le Ekalesia lea o Filatelefaia po o Filatelefaia. Ia ua ou iloa au galuega. A. Ua ou, ua ou tuuina atu i ou luma le faitotoa ua avanoa, ua leai foi se na te mafaia ona punitia. Glory. Ia ko aku le usuga i le toeaina. Māia tele, a, o le, o le manaia o le mea lea, e le, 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 le vaega manaia o le, o le, o le tusi lea, a, e le pei o lea ua, lea ua e faamatala foi le, le uiga. A, a o le manaia foi le, ua faapea mai Iesu, fai mai, Faauta ua ou tuuina atu i ou luma le faitotoa ua avanoa. A, o lea ua, tusa lea ua faapea mai ai Iesu, a, o le loto lea lea ua, a, lea ua tatala le loto. A, a ka ola i tua o le mea lea na ta talanoa ai, i le ki, o lona uiga, e leai la se isi e mafai ona toe loka. Ia. A. Ua avanoa. A. Ua avanoa, ua avanoa le faitotoa o le Ekalesia i fea? Filatefaia. Ia. A, ona o le a? Amene. Ona o lea na tatala e Iesu le ki. A, po o ai lava la e fia manao e, e loka le Ekalesia Filatefaia, e le mafai. Leaga o lea fai mai e le, e le mafai e se isi ona toe tapunia. Aleluia. Amen. Aleluia. O le manaia lena o le fasi o le fasi faitau lea ua ua ta oo nei i i. Amen. Sorry. Manaia o se ekalesia faapena a. E fau ai. Ia. Ae a pei o lona uiga O lena. Keriso. Ia, le alofa faale-uso i totonu o le ekalesia. A. Amen. Ae galulue foi lele i le alofa. Ia. A. Ua akiki ai o le o le brotherly love. A. Pei o kāua. Ioe, I love you. O le, o le aai o fefaauoai. A, Ia. Lona uiga o tagata uma lea i totonu i Filatelefaia. O le uo uma tagata. Ioe. A. O le ata o le uso. Ia. A, a o le mea manaia ai, o lea ua tatala. Ua Ae tatala leai i. se isi e mafai ona toe punitia. E leai se isi. Wow. E leai ma se isi pe a tatou toe foi i luga i fuaiupu lea ka i ai vale. Amen. A o, a o ai? O Iesu lea e tautala i. Amen. Ua ou iloa au galuega. Lea la ua ou tala atu ai le faitotoa. Amen. A, fea e te faia? E leai lava ma se isi e mafai ona toe tapunia le loto. Praise the Lord. A, aisea? Leaga o Iesu lea ua tatala. Ia. O le Ekalesia, o le Ekalesia Keriso. Amen. A. Hallelujah. Vaai la le manaia tele. A, ma o se Ekalesia faapea. A, o le a? O uso. A, le leitioga mai ia. Uso ai nofo fealofani. Ia sau pea oe mauga, manaia tele. A, le alii. Salamo, a. Ioe. Se mea. 133. Ia, se mea i ngā lelei. O uso ae a. Fealofani. Fealofani. Nonofo faatasi, a. Fai mai e pei o le a? Pei o le suauu. Pei o le suauu. Amene. E sasaa i luga o le ulu o ai? Arona. O Arona le faitaulaga. Praise God. Ua tafe ifo ua. Ua susu ai lana. Lana ava. Lana ava. Amene. A, uma lea le ava koe susu ma lea. Ma ua o lona ofu. Ia le Atua. Ia kau le ua i o i ngā i le o le ata o le tiga. A. Ia lea fai mai, ia ua tafe ifo ua susu uma ai lona ofa. O le a le ata o lea mea? Ae, ua manuia uma ai le Ekalesia. Wow. A! Mea tonu lava lea e tupu i i. A o le manaia o isi mea na e soo mai ai le mauga, a? E pei o le sau mai Yeremoi. Ia. Viia le Atua. Oi, e ala ala kala ia nge feau. A! La faafefea lagona e le isi tupulaga lea agai mai. Aleluia. Pe a faapea e fai mai e le soona lokea e nisi ia tusi. A. Ia, e pei ona avatu foi le faasoa, e leai se atoatoa. Ia. Ia, a o le a se mea ua fesoasoani mai ai le Alii ia maua? Ia, ma te tufa atu foi. Ia, o na ia te oe le ki e te talia ai ma e le talia ai. A o le taimi o le tatou femulumuluai, tausoa faatasi le ato laau o le Atua. Amen. Aua se viiga o le Alii. O le a le ata lea aumai i le Ekalesia lea mo tatou, tatou uma. A. Brother. Brother la. I love you, brother. Yeah, I love you, I love you, brother. Aua le toe taua mai ou igoa foi ia. Ia, leaga lea ua o le, le uiga o le, o le Ekalesia Felekufaia. Amen. Brother love. A. Le Ia le aua fai mai ai ko fai mai e tautala se isi i ia mea alii a. Amene. Ia viia le Atua a. O fea le laka o verse 9. Ia. O le isi vaega ma O le isi vaega se ka koe foi le kiki. Ia. A fai mai. Auā ua ia te oe sina malosi itiiti. Ia. Ma ua tausia lau upu. Ia. Ma ua e le faafitia lou igoa. Mea uma ai a le ikoga o le Ekalesia. A. Mea ia le a, le faafi, ua lele nga kaukau o le igoa Iesu. A, koe le faafiki e. Tusa o le strength lea o le Ekalesia. A. Ia. Le alofa lea faaleuso ua kukū faatasi. Amen. Galulue faatasi. Build up i luga le tino o le Ekalesia. Amene. A. Se maia o le mau lea na Se mea lelei o uso e nofo ai ia, e manuia atoa le, le tino o Keriso. Aleluia. Le Ekalesia a le Atua. Viia le Atua. Ia le Alii. Ia, ka ola le fuaiupu e 9 a. Ia. Fai mai, tuuina i le, fai mai, ua tuuina i le sunako o Satani, a. Ia. Fai mai o Iutaia, ae le o gia, o Iutaia i latou, a. Amene. O lo o i ou luma ma, ma ifo atu i ou vae, a. Ia. Sao a, Pastor? Ia. Ki koe whakaua mai ana. O e fai mai o Iutaia i latou, Ia, ia. ae leai lava. Ia. A ua pepelo i latou, faauta, Ou te taʻitaʻi ia te i latou ina ia o latou o atu i ou luma, ma ifo i ou vae, latou te iloa foi o aʻu ua ou alofa atu ia te oe. E ese la tagata ia. Ia. A, Ma kua ngai amata le fuaiupu faauta. Ia. E ese la le au ula ia. A, o lea e i ai ngai ngai au kamaʻi ula laiti ia e i. So le manaia ia o le Ekalesia. A. Ae lona uiga, o la e i ai lava ma tama ula foi e pe le toatele tele, a, pe na se toalima pe toaono sina le vaega na la e, na e filo ai totonu i le. O le group tonu lava na lea e tautala ai le le Brotherly Love Church. Ei. O alii ia lea e taumafai e kalepe ia le Ekalesia. Amene. A, le te faia. A. A mea manaia lea silafia e Iesu. O le ia tagata ia. A, a o le, o le majority lava o le, o le Ekalesia ka matua lelei lava Ia. galulue faatasi. Amen. A, ia, pasa, se mafai ona fetaua mai le Isaia e 4, 9, 2, 3 faamolemole. Se pei e tau fetau i ai le aualii ia. Isaia 49, fuaiupu la e 23, Pastor. Amene. E fai foi tupu mau tausitama, ma o latou masiofo e fai mau failele. Latou te ifo toele ia te oe, latou te etoeto i le eleele o ou vae, E te iloa foi, o au lava o Ieova, e le faamaina i latou o e faatalitali ia te au. O le mea la lena lea e fai mai ai le Fasi Faitau lea o le Fuaiupu e 9. Ia le Alii. Fai mai e E te taitai i ou luma, a, ma ifo atu ia i fea? I ou vae. Amene. A, vae la e tautala ai ia le, a. Amene. I, o le auula ia, a. Aleluia. Au alii ia fai mai ia, o Sunako, o Satani, a. Fai mai o latou o i uka ia, ae le iloa pepelo. A. Lea la ua toe fai mai loa le fuaiupu, fai mai e taitaiina i ou luma i le auula ia, e omai la e omai e ifo mai a, i lalo o ona vae. Ia. A. Aleluia. Ua matua manaia lava le mea lea ua tapena e le Atua ma le auula ia. A. O le isi la mau pasta, o le Isaia e 60, fuaiupu e 14, pei o vaega na lea e tau fia faamaoti atu le auula ia, lea i fai mai le fuaiupu e E iva, a. Amen. Lea toeitiiti lava ka uma. O le fanau o e na faasau ai ia te oe latou te omai, ma latou ifo ia te oe, o i latou uma e inoino ia te oe, latou te ifo atu i ou alofi vae, latou te faaigoa ia te oe, o le aai a Ieova, o Siona, o le aai a le paia o Isaraelu. Aua lea i ai, a, e manino lelei le, a, Ia. I, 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 le aualii ia le foi lea, le e ita ia Isaraelu. Ia. A, e faapena foi la totonu o le lotu lea. A, Amene. e i ai le aualii ia e ita i isi, le aualii ia, a, le fai mai o latou o Iuta ia, ae le iloa e le, e le o ni Iutaia pepelo. A, o le aualii tonu lava la ia, le fai mai o lea e ita le aualii ia, lea ka faitau atu i luga. Praise the Lord. A lea ua tatala e, e Iesu le faitotoa. E le mafai e se isi ona toe loka. A, ae a loka foi la Iesu, e le mafai foi ona tatala e se isi. Amene. A, o le manuia la, a e i ai la ma le aualii ia fai mai o Iu, fai mai o Iutaia latou. Ae le iloa tala pepelo e le ni Iutaia. A, a o le iuga la o le aualii ia, lea ua fai mai ai le mau, e omai a, e omai e ifo mai i lalo o vae o le aualii ia. A, ia pei o si au lea toe faaopoopo atu le vaega lea, ia ua taolo i lalo o le verse 10. Ia, ia. Ia, ia fai mai, tausia le upu a lou onosai i i tofotofoina a o e nonofo i le lalolagi. Aleluia. A. Fai mai le translation lea i ai i, Ua e tausia le upu o lou onosai, o lea foi ou te tausi ai ia te oe i le ituaso e tofotofoina ai, a oo mai i le lalolagi uma, e tofotofo i ai i e o nonofo i le lalolagi. Wow. Ke laga e link ma le fuaiupu e 11, Faauta, ou te vave alu atu, ia e taofi mau i le mea ua ia te oe, ne i avea e se tasi lou pale. Mea la lea lea ua fai atu muamua ia. Amen. A, lea fai mai ai isi talitonuga, a, ua uma. Amene. Ia, a uma la lea fai mai faaaliga e toe sau Iesu. A. Lona uiga o le a fa ku se gagana faigofie foi lele, lo fai mai ia ia le aualii ia. E na o le tafafao lava le mea le Ekalesia e fai. A. Ia. O le enjoy life. E le toe i ai se afio mai o Iesu. Ia. Sorry. Ae te i a ua tu Iesu a. Ae te i a ua Iesu. Fai mai loa le Afioga Paia a le Atua, pei o le momoe o le to le lavalava. Amene. Alu loa le atoa ai tiai le ie. Ia, mea faapena. Po o le aualii foi lele lea na o atu e faamalolo le tamaloa, le tusi e galuega, lea na o atu e faamalolo le tamaloa la e ulu ai kemu. Matua fai mai le tamaloa, Ou te iloa Iesu, ou te iloa Paulo, a o ai la oe? Fasi loa le tamaloa, a, la fai mai ua o le atoa e le ni ie. Sorry, a o le le mamā la lea. 2 Peteru 2:9, Pastor faamolemole. Fai mai ua e tausia lau upu, a, manaia, ma lou onosai, a, ia e i ai le aso ea e tofotofoina ai oe, a, ia ae leoleo la oe e le Alii, a. Aleluia. Ua silafia e le Alii se mea e laveai mai ai e amiotua ai le faaosoosoga, ae taofi e amioleaga e oo i le aso faamasino ina ia faasalaina i latou. E vaai la i le mea e le maua ai le mea lea. A. Praise the Lord. A, e laveai pei ona fai le le fuaiupu 20. A, o i latou lea e tausia lea le upu. A, Ia. Le onosai e tausi le upu. Ia. O latou na e a, e laveaiina e le Atua. I le aso e a, le aso e puapuagatia ai. Le aso e tofotofoina ai. Ia, e tofotofoina ai. A. Amene. Ae faafefea le au le tofotofo ma le au lavavale na i ina? Ka moe loa i le sei. Alu loa le atoa. Amene. A. Vaai la i ai le mataupu. Alu le atoa ai ki ai fafine ma tamatia. Ia. Pe a i ai na o le toalua. I. A, ae a oo mai le aso na e le isi toalua, o uiga e pepe atu mai. Amene. Ia. Ona o le tatou taimi. Ah, Ia, ia, ia. le toe tolu ia fuaiupu e totoe le totoe o le tatou tusi, o Ia. le ono fuaiupu. Ioe. Faauta, ou te vave alu atu, ia e taofi mau i le mea ua ia te oe, ne i avea e se tasi lou pale. Pastor, le mea tonu lava la lea na ou fai atu ai. Ia, moni ma faamaoni. O le a le mea ua e talitonu ai, aua le tusia mai lou lima. A, ae taofi pea le mea ua e talitonu ai. A, Amene. ina ia e maua la le pale lea. A, faapena foi la maua. E le mafai ona tusi atu le malie, o malima i le mea na ua e talitonu ai ma le mea na e aoao ai oe. A, aisea? Leaga o lea ua ma taofi ia maua i le mea ua ma talitonu ai, ma aoaoina ai maua, ona o le pale lena. A, ae afai foi la na e te silafia e ese foi sau oe aoaoga ma sou talitonuga ma sau faitau, a, faamolemole, e le se tatou mea e faamasino. Lea fai mai Iesu, aua ne i e faamasino atu, ina ne i faamasinoina oe. E le mafai ona ma faamasino atua oe ma au aoaoga ma le mea na e te talitonu i ai. Talitonu i le mea ua e talitonu ai. Aoao i le mea ua e talitonu ai oe. A e iloa e maua ai ni agaga mo le Malo o le Atua, go for it. Ia. A, ae faatoa tatou iloa lava le mea moni i le aso ea e afio mai ai le ulu o le Ekalesia. Aleluia. A, ma te le fai atu la, a, o ai e sese, o ai e sao. Leai, e le se ma tiute lena. E le o maua o ni faamasino. A, e le o maua o ni faamasino. O maua o molimau. Praise the Lord. Leaga o lea fai mai Iesu, Ia outou o e a, e fai nuu uma lava ma soo. Leai ma se upu a Iesu faapea, Ia o ma finau. A vaai po a sese le talaiga e le aualii, la tou fakagofi lea faasao. Amene. A, se upu faapena a Iesu. A, tou te o, tou te finau i tala lelei po o ai o outou e sao. A, Aleluia. Leai ma se upu faapena. Ae a faitau foi la le Afioga Paia a le Atua, e le finau auauna a le Atua. Amen. O le mea lena e le keep i totonu o ma loto, ma te le fifinau. Ae ma te fia molimau. Pe te fia talia, pe leai, o lau oe a ngā filifiliga faitoatasi. Ia le Alii. A, ia lea, lea ua ma molimau ua. A, le, e sili na ma molimau le mea le fai mai le agaga o le Atua ma te molimau ua, i lou ma faalogo i tala tagata. A, ma te le popole ai e. Pe tou te tauaia maua i luga ma koe tauaia i lalo. Pe aukala le aua pasipoti. A, matou te fai lava le mea o finagalo i le matou Alii. A, Ia le Alii. Faafefea ona matou tuua le mea lea ua matou vaai ai, ma ua matou faalogo ai, ma aoaoina ai matou, ma fesoasoani mai le Agaga Paia mo matou. Amene. Pe tou te tuua lava matou i totonu o le falepuipui ma te o ai ai. Pe tou te fasiokia lava matou le pelu ma te o ai ai. Amene. Aisea? Leaga ua matou talitonu i mea ua aoaoina ai matou. Ia pei se au lea tou fesoasoani atu. Viia le Alii. Amen. Viia le Atua. O le taaofaiga o le taofi le mea na ua ia te oe. Amene. A. Praise the Lord. Lea fai mai faipule 11 i le Ekalesia i Felatelefaia. Taofi i mea ua ia te oe. Amen. taofi mau i le upu o le faatuatua. Aleluia. Fai ua e talitonu i le Alii o Keriso e toe tu ma toe afio mai. Taofi. Leaga e faamasinoina uma tatou. Aleluia. Ia, fuaiupu la 12, a. Ia. O le manumalo, ou te faia lea ma poutu i le malumalu o lou Atua, e le toe ulufafo lava ia, ou te tusi foi i ai le suafa o lou Atua, ma le igoa o le aai a lou Atua, o Ierusalema fou lea, e alu ifo nai le lagi mai lou Atua, atoa foi ma lou igoa fou. Amene. Praise the Lord. Aleluia. Te vaai la i ea pastor. O le manumalo. Ah. A o a mea ia e laulau mai la? Aai fou, igoa fou. Igoa fou. E fai ma poutu o le malumalu o le Atua. Wow. Sorry. Tele ia o mea ia lea na laulau mai nei la. Ah. E le toe a. E le toe ulu a. E le toe ulu lava i ai. Ah. I fafo, e le toe ulu fafo. Ah. Amen. Wai, wai faamanuiaga ia. Ah. E maua e ai, e maua e le tagata manumalo. Amen. Ah, e maua e le tagata tumau. E maua e le tagata ua taofi ah, le mea lea e talitonu i ai ma faatuatua i ai. Ah, ae a tatou le tafia loa le mea lea tatou te faatuatua ma tatou talitonu i ai, ah, tatou le maua loa mea ia. E le faia loa tatou ma poutu. Ah, ia, tatou e le maua ia le mea lea fai mai a, o le igoa fou, ah, mai Ierusalema fou. Amen. Ah, o fea e sau ai Ierusalema fou lea? E le taulia Ierusalema la i o, i Isaraelu i le taimi lenei. E le taulia. Ah, leaga o lea fai mai le Afioga Paia a le Atua fai mai a, o Ierusalema fou, e afio ifo mai le lagi, mai le Atua. Ah, Amen. O le Ierusalema faaleagaga. Ah, o le Ierusalema lena lea tatou te faatali i ai, ae le o Ierusalema la i o lea e gasolo i ai tagata. Ah, lea ua outou tatou vaavaai atu lava la ua e tau lava. Ah, e malepe lava Ierusalema la. Aleluia. Ah, leaga o le Ierusalema faalelalolagi. Amen. Ah, mea na lea na fautua mai ai le tupu o Tavita, ah, i lana Salamo, tatalo mo le filemu o Ierusalema. A, o ia a faifai ana mai a valea ona fai mai lea tatalo mo le filemu o Ierusalema. A, a o ia ana mafua ai. A, ia faafetai le tupu. O Salamo, a o tusi i lalo Salamo, tatalo mo le filemu o Ierusalema. A, ua silafia lelei ia e le tupu le faaletonu o Ierusalema, mafua mai ia ia. A, e oo lava i lana fanau na toe fekaua'i lava lana fanau. A. Amen. Ia Samoa, lea ua e faalogo i ai. O Ierusalema lea tatou. Amen. Lea tatou te faatali ai. A, e, o fea mea sau ai? E afio ifo mai le lagi, mai le Atua. Amen. A, ia ma lou igoa, o le a isi mea na, Pastor? O le igoa? Ia, a, Ma le igoa o le aai a lou Atua, o Ierusalema fou lea, Ia. e alu ifo nai le lagi mai lou Atua, atoa foi ma lou igoa fou. Ia, fai igoa fou. A. Amen. Ia, ia lau susuga, aua o lea ua tasi asi mea lea ou te fia toe oo ai i ai, Pastor. Pe a faapea e le toe... Ia, e tuu atu ia na... Ia, o le mea lea ou te fia oo ai, Pastor, o le malie, e i ai lava le mau lea, lea, lea e pei e malie ai ia au i i. Le, le, le maua uma i totonu o, o Ekalesia ia e fitu. A lea uma i le Ekalesia e ono. A, lea la tago e kau atu, le, ngai totonu a, o mau le i totonu i. A, le upu le fa, le faapea mai, o le ua i ai taliga, ina faalogo mai ia o ia i le mea o fetalai mai ai le Agaga i Ekalesia. Aleluia. O le i ou taliga, lea ua ou faalogo, a, faafefea oe na e te maimoa. Aleluia. O le fesiliga, o le ua i ai taliga, le i ou taliga, a. Amene. Lea ou te faalogo ai, a, ina faalogo mai ia o ia, lea ua faalogo ia Iesu. A, fai mai loa laia, i le mea o fetalai mai ai le agaga i Ekalesia, o le faasoa e faalagolago i le Agaga Paia. Amene. Fesoasoani mai le Agaga Paia ia maua, Ia le. ina ia ma maua se mea ia e kufakufa atu mo le tino o Keriso. Ae le o ia maua se atoatoa. Ia le Atua. Tele afe ma afe le aufaigaluega paia a le Atua. A, latou te faasoaina foi ia, ia tusi nei i se isi auala e faailoa mai e le Agaga Paia ia latou. O le upu o le Atua e fou pea. Ia le Alii. E fou pea i aso uma. Afai lea ua e faalogo i nei aso, i le ma faasoa atu i le Ekalesia lea, ae toe faalogo ai foi taeao, pe te toe matamata ai foi nanei, o faasoa mai le aufaigaluega paia a le Atua i luga o social media, na e talitonu lea i le tala lea ma te fai atua, e fou pea le upu a le Atua. Amen. Ma e ese foi ia se mea o le a faailoa mai e le auauna ma le tagata lena o le Atua. Faapena le agaga o le faasoa nei. A, Amen. ma te tau atu lava, e le o i ai se atoatoa ia maua. Ae faafetai i le agaga o le Atua, le fesoasoani mai, faailoa mai sia mea Amen. mo tatou uma, ina ia, ina ia saunia ai le tino o Keriso. Ina ia saunia ai le Ekalesia a Praise the Keriso. Lord. O fea na e te maimoa mai ai? O tatou o le Ekalesia a Keriso. Aua ne i tusia mai lou lima ia maua. A, a lea na faalogo i ai le, le uiga o le Ekalesia lea, o le a? O le brother love. A. Amene. E le mafai foi ala ona matusi atu ma o malima ia outou faapea e sao le mea lea ma leai. Leai, leai. Tasi ala le o i ai le sao, na o le ulu o le Ekalesia. Na o Iesu e i ai le mea tau o le a? O le atoatoa. Perfect. A. Hallelujah. Perfect leader. O ai? O Iesu. A tilotilo la i ai, le mau lea pei ona ou fai atu. O upu ia, o lea ua i ai taliga, na fai ia Efeso. O lea ua i ai taliga, na fai ia Semurana. O lea ua i ai taliga, na fai ia Peragamo. O lea ua i ai taliga, na fai ia Tuatira. O lea ua i ai taliga, na fai ia Sarataisa. O lea e i ai taliga, na fai ia Felitefaia. Lea tatou i ai nei. A. Amene. O le fesili, o tatou faalogo. A. E te fia faalogo. A. Afai e tatou te teena le feau lea. A. O lona uiga, tulou Samoa, o tatou o kerisiano e leai ni taliga. Se i tulou lenei afiafi. A o lea fai mai, a o le fai taliga. A. O ai lea tautala i ai? O lea tautala i tagata le i totonu o le Ekalesia. Efeso, Semurana, Peragamo, Tuatira, Sarataisa, lea ua mai ia Felitefaia. A, o tusi lea na aumai i totonu o Ekalesia, a o lea e sau ai lava le verse lea. Efeso, Faaaliga e 2 fuaiupu e 7, Semurana Faaaliga e 2 fuaiupu e 11, Peragamo Faaaliga e 2 fuaiupu e 17. Afai o i ai sau peni e tatau ona faamaumau i lalo e prove ai le mea lea ma te faasoa atu ai. A, Tuatira, a, Faaaliga e 2 fuaiupu e 28, Sarataisa, Faaaliga e 3 fuaiupu e e 3 ma le 6, oi fuaiupu e 6, a. Fileatefaia, Faaaliga e 3, fuaiupu e 13. Le ke maua uma ai lava le mea lea na ou O le ua i ai taliga i nā faalogo ia, a, i le mea ua ua fetalai mai ai o ia, po o le agaga i Ekalesia. Manaia si upu lea mo tatou. A, a o le fai taliga. A, o lea aumai totonu o le lotu. A, o lea aumai totonu o le Ekalesia. A, se i vagana se fai pe e fai ona taliga ana le logo le feau lea. Praise the Lord. A, Amene. A o e e lelei le faalogo, la i ai o latou taliga. Ia le Alii. E le o le taimi nei tatou te talia ai e mea. Aleluia. A, tatou te le iloa nanei pe oo mai nanei pe leai po o taeao. La ua alu ananafi. A o le taimi nei, afai tatou te faalogo ai i le siufofoga o le Atua, aua ne i faamaaa i o tatou loto. A, Aleluia. A ia tatou salamo ma talia ia le upu a le Atua ina ia ola ai tatou. Ia Pastor, si au toe faaopoopo atu lea i le fuaiupu lea, lea ua ou sikia atu ai i lalo. Ia ma mau uma ia, ia fesoasoani o le tino o Keriso leaga Ekalesia, ia ma e ma i latou uma e fai o latou taimi. Ia ma le agaga faaaloalo Pastor. Ia, viia le Atua, malo le faasoa i lenei afiafi. Ou te iloa o le faaiuga lena o le tatou polokalame, ia, ona o nisi o tatou polokalame faatulagaina. Ia, e momoli atu le agaga faafetai tele. Manaia le feau mo le Ekalesia, mai le ulu o le Ekalesia, ina ia, ina ia tatou taofi mau i mea ua ia i tatou. Ia, tama lenei afiafi. Matou valaau ia te oe le Alii e, nei lava galuega ma lenei auaunaga le Alii e le atoa. O matou faalagolago le Alii i le mana o lou Agaga Paia, e na te faaatoa le Alii, le savali o lou talalelei, o lou finagalo i loto ma ai o matou tagata uma lava. E mafai le Alii o le matou lagona ma malamalama i lou lava finagalo mo i matou. Faafetai le Alii, ia, i nisi o i latou faaaunoaina le taimi matou te mafuta, o matou faasoa, ia i lou lelei ma lou faamaoni e ala i lau upu mo i matou i lenei afiafi. Ia tumau atu ia te oe le viiga, o le faaneeneega, o le faamanu ma le faafetai. Faamanuia le Atua i le lau aufaigaluega totofi, aemaise le Alii e, ia o Tama ma tina matua le alii o si o matou atunuu, tapuai mai, maota ma laoa. Ia i ai le Atua lou agalelei faamanuia i tino Keriso i lenei afiafi, i so o se auaunaga le Atua o lo o alagaina ai pea le upu o le ola, le upu a lau afio, e tapasaina ai le matou savaliga o le faatuatua. Faamanuia, faamanuia, faamanuia ia i matou uma i lenei afiafi. Ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, e toe momoli atu le agaga faafetai tele i lenei afiafi, ia, i lau faafofoga mai foi i le faaauauina o le tatou auaunaga e pei ona i ai, ia, i le faasoloina, ia, o Ekalesia o lo o tusi faaaliga, ina ia mafai ona maua se fesoasoani mo i tatou uma, ia, o tatou i ai i le tatou savaliga faaleagaga, ia, ma le tatou tapuega o lo o tatou taufetuli ai, ina ia le pona i tatou, ma ia ola paia i tatou, ia aua le aso e toe afio mai ai Keriso manumalo, o le na ia aumaia le manumalo ia te i tatou. Ia, ae mai ia te au nei, ia, ma le tama, susuga ia Leatinuu, malo fomufulu, Maua te alolofa tele mo outou. Ia, tatou toe feiloai foi lea i le aso a taeao, pei ona i ai ia tatou polokalame faatulagaina. Ia, e momoli atu le agaga faafetai tele, ia i lau faasoa, i lau komeni, ia, o lo o tatou femulumuluai ai i le uoina o le talalelei i so o se maota ma so o se laoa, ia aemaise lava i o tatou tagata Samoa, ina ia ia o tatou talia le feau o le taimi lenei, le feau mo le Ekalesia, ina ia saofaga i tatou i le Malo o le Atua. Ia, mai ia te au nei, ia, ma le Susuga ia Leatinuu, soifua ma ia manuia. Ua e tai fofo i uta Malo afua ua maua Le Atua ua faafetai tele Ua sapaia fatua eleele Le laulau sasaa o le faiva Le soifua lea ua mataina Ua tini pao le uto Malo tausala Ua e tai fofo i uta. Sa malo afua ua maua le Atua ua faafetai tele ua sapaia fatua eleele le laulau sasaa o le faiva le soifua lea ua mataina ua tini pao le uto malo tausala. Aue aua lava ne ia te i matou i o vae aia tuuina atu ia oe le viiga ma le mamalu aua o oe o le tupu o tupu le mataisau oe o mea uma ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Malo o le masuisui le faatoatoa i le galuega o lea ua toe nei o seaga taunuu tamo o mo'oga i le faitauga o le 2000 le 2000 tausaga o le alofa Samoa se i sisia e ia le fua o le saolotoga. Malo o le masuisui le faatoatoa i le galuega o lea ua toe nei o seaga taunuu tamo o mo'oga i le faitauga o le 2000 le 2000 tausaga o le alofa Samoa se i sisia e ia le fua o le saolotoga. Aue aua lava ne ia te i matou i o vae aia tuuina atu ia oe le viiga ma le mamalu aua o oe o le tupu o tupu le mataisau oe o mea uma ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Aua lava ne ia te i matou i o vae aia tuuina atu ia oe le viiga ma le mamalu aua o oe o le tupu o tupu le mataisau oe o mea uma ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga.